السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اللهم آمين. Zuŋɔ ti lan kana ti ti tuɣila ti arbauna hadis la. Ti daa kabina ti zaŋla hadisi 14, zuŋɔ ti yɛn karila hadisi 15. An Abi Hurayrata, wee bɛ deei lahibali jaŋkumbili lan sani, radiyallahu anhu, Naawuni yɛda be o zuɣu, anna Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallama qaal, Naa baŋ kadama Naawuni tumo ni o nambo zuɣu ni o naani puhibu din be so zuɣu ŋɔ qaal, o yɛliya, Man kaana yu'minu billahi, man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhir, Wee ninvuɣ so ŋun lee ka o ti Naawuni yɛlimaŋli ni dabisili kpaliŋkpaa bee ni dabisili bahigu, falyakul khairan, ŋun lee mi ka o yɛn yɛli yaa ka o yɛlila yɛtɔɣ shɛli din mali aliheri, aw liyasmut, bee ka o foogi. Waman kana yu'minu billahi walyawmil aakhir, Wee ninvuɣ so ŋun lee ka o ti Naawuni yɛlimaŋli ka ti kaman dabisili kpaliŋkpaa kanna, di beni. Falyukrim jaarahu, ŋun tibigim o ʒiʒini kpe. Waman kaana yu'minu billahi walyawmil aakhir falyukrim dayfahu, wee ninvuɣ so ŋun leei ka o ti Naawuni yɛlimaŋli dabisili kpaliŋkpaa bee ni dabisili bahigu, ŋun tibigim o sana. Rawaahu L-Bukhaariyu, wee limam so bɛ ni booni Buhaari la ŋuni n-sabi li niŋ o kundi puuni, wa Muslim, n limam so bɛ ni booni Muslimi la. Ti kana ti yuli hadiisi maa puuni, anfooni din ka ti yɛn nya nyɛ ŋun ʒiya wumdi li yaa ka di pala a chaŋla karim bee ka di pala a ni tooi dolila baani shɛli ti ni tiri ŋɔ maa. A ni bi bɔri ni o yɛli yɛtɔɣ shɛli zaaha puuni yɛn wula? Di be yɛlimaŋli tibu puuni ni daadam a yɛn yɛli ka yɛli aliheri, ka lan be ni yɛlimaŋli tibu puuni, ti ni yɛli yɛlimaŋli tibu Naawuni yɛlimaŋli tibu puuni ni daadam ka a tibigiri a ʒiʒini taba, bee n-lan be yɛlimaŋli tibu puuni ni daadam a yi nya sana ka a tibigi o. Domin shɛba beni o ni nya sani maa, sani maa di ka laɣiri, o yɛn zaŋ o bi niŋdi zaɣa ni ŋuna, o yɛn zaŋla sani maa n-zaŋ chaŋ ti zaŋ kpɛhi nahu duu bee bihi duu. Bee so beni o ʒiʒini kpee yin dii di ka laɣiri, o bi tibigira, o ba a ka a ni, a mali a yɛlli ka boli o ka o kana. Bee so ŋun beni ŋun ni ku yɛn yɛli, o yɛrila yiriŋ n-tuuri ninsalinim suhi, dinzuɣu ka Naawuni yɛli ni wula, a mi yi niŋ ninsalinim chuuta ka di pala bɛ niŋ a yɛtɔɣ shɛli, a ni mali taali. Walhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Al-Fatiha.